şimdi gökkuşağı çabuk kaybolan bir şey olduğu için gökkuşağını görür görmez bir pataküte helikoptere bin. Gökkuşağının tepesine gel kendin oradan paraşütsüz bir şekilde at. Gökkuşağının eline bağlanan. Bu kuş için anlatılacak pek bir şey yok. 2-3 sayı kurbağa makarası tırıldanıyor. Ondan sonra zaten daha kafadan canerle çarına geçiş yapıyor. Kesinlikle bu tarz kuşlar beslemeyin. Çünkü bunun devamı her daim olacaktır ve hiçbir zaman da bunu bırakmayacaktır. Yani çok uzun bir makara öttü de sonra canerle çarı ötse hadi eyvallah da bu şekilde yapıyorsa beslenecek bir kuş değildir. Yani salın gitsin.